uyandichaza kanjani. Undikhumbuza owam umakhulu, phike andisenayo umakhulu, mna umakhulu washona bafethu, ndisena 14 years old. But ke xa kuthethwa ngabantu abadala, kuba khona le nto iva kamnandi apha kum, kuba khona le nto ivakalelwayo. Ndiyabathanda abantu abadala kakhulu, bayandichaza for some reason. Ndibathanda ukufa amaxhego namaxhegwazana, zintanga zam eziya. So kukhona ke enye yeentanga zam apha, caba uyandimamela ke bethu nentanga yam. Ndiyacinga uba ke umakhulu wam benana xa ibekhona naye ngemamela, yazi ngemamela. So I'm going to use this woman ke namhlanje as umakhulu wam. Ngumama usekhulile bethuna, naso ndizamsebenzisa ndibe nepicture xa ibingumakhulu wam ebengathini na. Ndithunyelelwa ke imessage intombi yakhe ithi ndizayifunda ke ngale ndlela iyo. Bethuna ndiyazi-appreciate ii-comments zenu nonke, ndiyazi-appreciate, but ndivukelwa nje ile lixhegwazana, iyandivukela, iyandiphakamela, ithi nje mandingayiyeki, mandithethe ngayo. Ewe, ithi le message isuka phana